Zerru hè un omu nurmale, ma chì hà puteri sicreti. Ma acqua in bocca. Ùn dumandava nulla è ùn hà fattu nulla di speciale per diventà mazzeru. Ma quand'ellu era un criaturu, u prete s'hè sbagliatu quand'ellu l'hà battizatu. Merde! Hè cusì ch'ellu hè diventatu mazzeru. Ellu, u so putere, hè d'induvinà quale hè ch'hà da more. Mì bè. L'ampara quand'ellu dorme, sunniendu. In u so sognu, và à caccighjà, tomba un cignale è tandu vede a faccia di quellu ch'hà da more. Quand'ellu si disceta, sà ch'ellu ci hà da esse un mortu trà 3 ghjorni è un annu. Tandu pò agisce per impedisce quessa. U mazzeru hè dinù quellu chì prutege è difende i soi. Ogni 31 di lugliu ci sò e battaglie di mazzeri in e bocche à e fruntiere di l'altre pieve. I mazzeri si battenu à colpi di tagliadelli. Chì tanti scarvasi! Si batte contr'à u mazzeru d'un'altra pieve, è quellu chì perde averà di più morti chè l'altru in l'annata. È cusì u mazzeru, hà pienu di puteri, prutege è cura i soi, ùn ci credite micca, face purtantu assai migliaia d'anni ch'ellu esiste. Allora, sì u 31 di lugliu vidite un tipu cù un bastone, lasciatelu andà, forse vi salverà a vita.